hai nó khởi tung sini iko sin dopani boro rong na hamde na ni bagai seng hai no borok bo khởi tung seng hai no borok bo mota khởi lai seng hai no borok bo om hai testa na hatung phalnai ba painai borok bo bono naikol thung ang bong no ba tino iko sahorota sahota para khai poddobil poddobil baro soddar para seng mo ne samukto khởi na ni bagai ne cherai rong na hamde na bagai seng oro tini kaisa mota khởi lai uta mota khởi lai mani karon ka seng o cherai rong na hamde na ni bagai paran mungkin tamo? Sin paran mungkin poddobil paran mungkin baru sodar para. Taman ibagai ini omah hai ke mak kutum lagi kan? Oh cerai rong nesa neng lai mani thai kia sengmono hamdina ni bagai, apa ni bagai seng ekta tini mota khlai lai uta mota khai lai kata. Banggu kobang ma banggu, बहुत banggu. Angkai sudah sana rok simi datang na. Sana ibu tunggu, phalnai ibu tunggu. Apa ni bagai no seng hamdina ni bagai muko seng tak cesta khai lai tunggu ta. Angkai komun jaga rok kena itu ngomong hai ke no kas sulainan heneng koi kena wo. Angkai apa ni bising kono, norok omni segang bodoh o kamnu cengka. Cengka seng segang mo cung cengka seng mana iko senggai cung mo dekana kisah op mak hai kia tangai hindi. Samne election tunggu henai cung op khai toni dekha. Iko tak election pai kia. Iko ngay sekarang ko corona rok bong tong ma bagai cung op khai toni dekak mani. Tak taisa seng taisa mo salu khlai kia. Election bo pai kia ba. Ngay cinoro tabu asu untuk corona rok ba asu sang ungya khoba ngay cung mo tak taisa salu khlai kia seng cerai rok na hamdina ni bagai. Wancha rok ti prasad no ko phai tuni di phayo ti prasad ro local boro rok no phalnai tongo. Ba nong ne oro je sai tong nai rok. Mo je ikong yasak seng mo no je domon khai me yasak seng bo sajak seng bo sai no to nai seng mo khai in thanai. Borok bo seng bai no phai tung. Chino mo thawon borok bo phai seng bai no jokung phai tung. Bina kok saman dang sajak ya phano bo kaisa borok siangui sai kip ka seng bo no joli lap krai bo seng bai no phai tung. Seng mo abono bang ma sawuta. Ngerti kaisa kong nong ni mo thawo kuno politics bai gedal jak da na ba joto politics no nong ni oro tongi mano. Joto no tongi mano. Joto no tong mano. Cela beureuy cerai khenai joto no seng bai mo phai mano. Kuno party hene keureuy kesak kupur kekrang hene kok keureuy jeung oro joto no mili jak. Seng mili lain mo samung no khlai lai yo. Cin mo poddobil ni iko wota. Obong ka first no hingga abo guardian kicha ma naikol nai. Buma bai bufa kicha ma naikol nai. Oboni pore judi buma bufa judi samli mali ya hingga jeung mothano phaitung cino mothawo sungno saijona ha paitung seng apro ke bong bagi tonggo am teita.